Ner malä run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal a baŋä nɛn tin kä ba jɔwdä liɛŋ tin täämɛ ɣän nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔ̱ Pal. Min di bä da̱rä walɛ kɛ cäŋ 26 kä pay in wäl päl ni ruɔ̱n 2025 in wee jɛn bɛ nöŋ läri kɛ thok nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nhiam a ka̱n wä rɛy läri kɔn ɛn ɣöö jɛn ba apology nyɔk kɛ community naath kɛ ɣöö ɛn pan cä bɛ raar kɛ läri ti cä lar yɛ. Duŋni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ ciötdɛ cä nɛt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r dee ni tin kɔn la kua̱r dee ni ja̱a̱ni ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan kɛn. Duŋni ɣöö jɛn kɛn ga̱r da̱r rɛw tin kɔn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Cɔl Thɔn Balo la kɛn ga̱r da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ la nuɛɛn kɛ. Nuni ɣöö ram mëëdan nɛ ca ba̱ny wi̱i̱ ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kä nɛy tëë pan tëë kɔn tëë lar yɛ luɔ̱cnɛ rɛy lärä kɔn kɛ ɣöö ɣän bä bɛ raar ɛ tämɛ. Kä jɛn puɔ̱nynɛ bä yɛ nööŋ lärä ti niewni go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋä luäk kɛ ɣöö bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn yɛ nɛy diaal kɔn la yɛn a go̱o̱r gua̱a̱th mɛ köpi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ. Kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ plan ni wurɛ jäŋä rɛy wec kä Jinub Sudan. Gua̱thni diaal kɔn la li̱ŋ naath thi̱n kɛ luɔt kä mi la bek kɛ nɛy raar kä bak ruac kɛ thok naath ɣöö tɛk kɛ nɛy tiɛɛni piny cieŋ ti ci li̱eŋ kɛ thun ɛn ti gööl kä ca warɛgak ni nɛn ɛ kɛn. Nɛy rɔ volunteer kɛ ɣöö bakɛ la bakɛ raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bakɛ kɛ nöŋ läri naŋ kɛn ti̱ti̱ kä jɛn puɔ̱nykiɛn biakɛ cia kɛ nɛ kɔn. Läri in gɔr ɣöö bä luɔc jɛ ɣöö kui̱ gaan ni ciɛ gaan manä kɔn ɛn kɔn ɛn tekɛ juey tëë kɔn ɛ canɛ liŋ gatdan ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ gat Mac Kɛɛl. Mi luni ɣöö jɛn kɛn gaari cikɛ ba gua̱n walɛ pua̱nynikiɛn kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛ. Jɛ ruac nan ca lat ɛ dɔktor ca kɛ jiäkni jua̱th ɛ la ɣöö wur mi cɔal kɛ General Duɔ̱ɔ̱p Lam ca jiäkni malaria rɛy pua̱nydɛ. Kɛ moc kɛ malaria. Sorry, don't disturb me, ji̱ ram cuŋ yɔt kä. Mi luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ moc kɛ malaria, according ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱ni giäkni kä jɛn ca jɛ moc kɛ wäl ɛn ta̱a̱ mɛ te ruac thuɔ̱k. Sorry, sorry, tekɛ ram mi wek kɛ mi kuŋä disturb. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa jɛn ca moc kɛ wal ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ja̱a̱n rɛy duel wal la ɣöö ca kä lony cɛ wä ca lony kä thi̱ji̱n, cɛ loc kä thi̱ji̱n. Mal puɔ̱nydɛ kä yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Mi luni ɣöö ca gatdan ni gat Mac Kɛɛl jɛn ca jiɛ wa jɛn cɛ moc kɛ kidney infection. Ciɛ kidney failure, cɛ moc kɛ kidney infection. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn mi cɔal kɛ infection kɛnɛ kidney failure tekɛ kɛ dääk kän kɛ jiääk, lakin cɛ kɛ moc kɛ juey, lakin cɛ kɛ moc kɛ juey, cɛ rukɛ cɛ kɛ moc kɛ juey. Juey mi dee tit kɛ nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn ti jua̱th tin kɔn ca wä jek kä kɛ kui̱ kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ yɛn community kɛɛliw. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaatkun tin te kä thi̱ji̱n kä canɛ liŋ ɣöö tekɛ jua̱th. Cɛ bi moc kɛ diɛɛr gua̱a̱r an te yɛn thi̱n, lakin kɛ jua̱th ti pual pual. According ruac nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca jɛ lar ɣöö ba lar community in ɣöö kɛn kɛ jua̱th ti pual pual. Gua̱thnikiɛn kɛn da̱r rɛw diaal ɛn täämɛ. Ka kä thi̱ji̱ndiɛn ɛnan ɛn tekɛ thi̱n ca kä luɔc thi̱n duŋdɛ ɣöö pan kän kɛ ben kä kɔt kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö juey mi pay ɛ ji̱ käp. La moc ɛ ji̱ kɛ luaŋ pua̱ny mi duŋ di̱i̱t kä mi ti mäth wal bä ci la jäli. Jɛn ca kä moc kɛ wal ala ɣöö kɛn ca kä luɔc kä Blue House gua̱th ɛnan tekɛ thi̱n ciɛ kä thi̱ji̱n duel yieen ɛmɛ tekɛ thi̱n. Ca kä luɔc thi̱n tämɛ ruac thokdan ɛ ka thi̱n malkɛ. Ɛn juey nan ca jek kä wur mi cɔal kɛ gat Mac Kɛɛl ciɛ juey mi serious yɛn family kɛɛliw kä yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ciɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan te ŋa̱c kɛ gat ɛmɛ kɛn. Ciɛ juey mi serious mi biɛn na lakin jɛn cɛ moc kɛ juey. A jɛn ɛn ca lat thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ca moc kɛ wal ɛn täämɛ dɔktor kän dɔktor nan tekɛ kɛɛl. Ɛ dɔktor mi gui̱i̱ kɛ mi la dɔktor wec muɔ̱ɔ̱n ba jɛ lar yɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn in kɔn in dɔ̱ŋ. Bia tekɛ ŋäc kä ɣöö jɛn gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ̱dan lat tin kɔn in la thuɔɔk rɛ jam. Kä ɣöö jɛn cɛ na bɛ moc kɛ diɛɛr kɔn i̱ tɔ̱tɔ̱ cɛ rɛ mi tekɛ thok nyaŋ ciɛ tekɛ tetdɛ lɛɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi canɛ jɛ liŋ ɣöö kɛn tekɛ mi tuɔɔk kä kɛ la kɔn ɛ wä gui̱i̱ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ enemy ɛ mi tekɛ sɛta mi cɛ lat. Mi go̱o̱rɛ ɣöö derɛ lät kä nɛy ti̱ti̱ lakin ca lar ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ puɔl ɛ pua̱ny ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi tekɛ kɛ juey. Ciɛ luäŋ ka̱n ɛ lar ɛ ɣöö luäŋ. Yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri tin li̱eŋ jɛn ka̱n ɛ lar ɛ ɣöö luäŋ. Lakin ɛ juey mi bäŋ ni jɛn cärɛ kɛ ɣöö mi tekɛ raar bä derɛ kɛ käp kɛ malaria ni. Ciɛ derɛ kɛ käp ɛ kɛ kɛn jua̱th diaal la infection ti la käp kɛ naath ɛ kɛn. Derɛ kɛ käp kɛ kɛ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö pal ɛ kɔn kɛ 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 ɣöö kɛn bɛ kɛ moc kɛ pual pua̱ny kä ci nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ cɛ lɔcdiɛn bi tuɔ̱m ɣöö kɛn dee tetdiɛn luaar kä mi latkɛ. Jɛn pua̱nykiɛn dee tetdiɛn luaar kä mi latkɛ. Ɛ jɛn an dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee lar kɔn yɛn nɛy tin kɔn ɛ tekɛ li̱eŋ kä go̱r kɛ jɛ go̱r yɛn ɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc kɛ juey gaankun tin kɔn te rɛy duel wal. Jɔwä mɔ jɛn an ca luɔc jɔwä nɛ kɔn kä jɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bä lat. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi lar ɛ kɔn diaal ɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ duŋdɛ ɣöö jɛn ba jɛ nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ yɛ. South Sudan ji̱ kɛ ti kɔn te thi̱n. Ca rɔ rial ɛ kä kɛn kɛ ko̱r. Tëëkɛ mi a lat kɛn ni tëëkɛ plan mɛ lɛ rɔn ɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kä Uganda i̱ ciakä nɛn ɛ ɣöö tëëkɛ mäc ti ca thany ɛ kɛn kä Russia. Ca jɛ lar ɛ ɣöö ci kuäär Uganda cɛ mäc ti tɔ̱ cɛ kɛ thany. Ciɛ cikɛ ben ala mäc Uganda. Kɛ ruac nɛn ca lat ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni kä ŋa̱ckɛ nɛy diaal kɔn tin ca jɛ lar ɣöö mäc cikɛ mäc Uganda kɛ mäc South Sudan. Duŋdɛ ɣöö puɔ̱ny nɛn South Sudan ni mëë ca jɛ sanction. La ko̱k wä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Egypt mëëdan kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Mëë cikɛ tekɛ problem kɛnɛ wec mi cɔal kɛ Uganda kɛnɛ wec mi cɔal kɛ Egypt. Ɛn tämɛ kɛn tin diaal kɔn lat kɛ la lat kɛ through Uganda. Kɛn mäc tin diaal kɔn ciɛ nɛn kä mäc tin di̱t kɔn ca tha̱ny kä Russia ɛ South Sudan, but ca kɛ tha̱ny through Uganda. La ɣöö bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda. Ɛn nɔmɔ kun nɛy ti ŋuan kɛn kukɛ la thiec kä lar kɛ jɛ ɣöö ŋu mi go̱o̱r kɛn mäc tin di̱t tin kɔn. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ plan kɛ kui̱ ko̱r kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r kɛ jɛ bi wec South Sudan bɛ tekɛ ko̱r kɛ rɔ̱ kɛ rɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö kɛn mäc ti kɔn ɛn kɛ ca tha̱ny ɛ wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni tha̱ny ni kɛ gat däman ni Salva Kiir Mayardit. Ɛ diëël yɛn kɛɛliw ca ruac ɛmɔ ca leak out ɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni. Kä go̱o̱rɛ jɛ bi Junubin diaal bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te dɔɔr ca yɛ ko̱m mäc kɛn mäc tin kɔn pa̱nykiɛn bikɛ cor ɛ wec anytime. Cop diɛ rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ dɔ̱ŋ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ liɛpkɛ kä ca go̱r ɛ ɣöö jɛn bikɛ tekɛ mi te thi̱n ɛ rɛy wecdiɛn kɛn diaal gua̱a̱th ni kiɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Tekɛ kɛ problem ni kiɛn kä rɔ̱diɛn kɛn bä ko̱k kä rɔ̱diɛn ma ciënä kä rɔ̱diɛn ce̱tkɛ min cia jɛ nɛn ɛn täämɛ ɣöö riey ja jɛ inä. La wɛɛkɛ bɛ wä bo̱k gua̱a̱th mi känɛ cop kä ɣelɛ ni dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Töny kɛ ɣöö ba kulɛ lar ɛn ɣöö in kumɛ jɛn i̱ cɛ näk ni nɛy ti kɛl tɔ̱ la wee jɛn lia̱a̱pkɛ ni wi̱c naath ɛ kɛn ciek kɛ kuän mi ca moc kɛ tɛy liɛth. Mi luni ɣöö ji̱ ram mi pɛl biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ. Riey la wä bo̱k kä Töny jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ report mi cia mec liŋ thi̱n kä thilɛ nɛy ti ca bul ti ca mec thur kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Töny. Lakin ba yi̱ŋ la kuɔk kɛ wi̱i̱dun ɛn ɣöö jɛn i̱ ci riey bo̱k kä Töny. Kɛ kui̱ kä min ŋäc yɛn ɛ kä nyinkiɛn ɛ kɔn dee thi̱n cä jɛ go̱r ɣöö bä ruac kä nyinkiɛn diaal kɔn la kɛ rɔ̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc ɣöö Uganda tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ mäc cɛ kɛ nööŋ kä mäc tɔ̱tɔ̱ kɛ mäc South Sudan. Ruac nan ca lat ɛ nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ te kɛɛl kɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ guɛy kɛ piny ɛ kɛn. Ciɛ nɛy diaal in kɔn ɛ kula nɛy tin cɔal kɛ i̱ Nuääri ɛn ɣöö kɛn bia tekɛ ŋäc. Ɣöö yɛn puɔ̱nykun ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit wur mi cɔal kɛ Paul Nang jɛn jaw go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ kumɛ dɛ bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ continue. Ruac ɛmɛ go̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan ɣöö mäc tin kɔn ɛ kua celebrate kä lar kɛ ca tha̱a̱ny ɛ wur mi cɔal kɛ Uganda. Kä ci bɛ rɛy wec kä Uganda kɛn ni kɛ nyin Uganda. Jɔc jɛ ɣöö kɛn kɛ nyin South Sudan kɔn South Sudan thilɛ mɛ kɔk ɛ direct ca jɛ sanction. Ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɛ la ko̱o̱k kɛ rɛy dhuaarɛ ni Uganda. Ɛ jɛn nan ɛn te thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ kä jɛn ɛ go̱r ɣöö ba lar yɛ ɛn ɣöö jɛn ɛn ɔmɔ ja thi̱n ɛ plan mɛ te piny kä kɛn nyinkiɛn diaal kɔn te piny duŋdɛ ɣöö mi tɛkɛ mi nan mɛ te nhiam. Gɔaa ɣöö bi naath a lär rɔ̱diɛn kɛ ɣöö mäni yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋa̱c bä gɔaa ɛn ɣöö ɣɔw tɛkɛ ta̱a̱ mi duŋ di̱i̱t bia ta̱a̱ nan tekɛ jɛ bia jɛ ŋa̱c bia ta̱a̱ dɛ ku pa̱a̱r ala ta̱a̱ nɛn ti di̱t kä li̱ŋ. Kä bi cu nen ɛ jɛn nan tekɛ naath kä ɣɔn la nyɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca nhɔk ni ruac. Duŋdɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ca mi di̱i̱t mi ciek kɛ nɔmɔ ba yi̱ŋ nööŋ raar kä jɛn bi naath rɔ̱diɛn rialikä yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä tin diaal te tin kɔn te thi̱n. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi bä raar kɛ jɛ ɛ min cia nɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County ɛn ɣöö ci Lɔw Nuer community. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Nyirol kä jɛn bä ca lar bä kɛ kɛn Lɔw Nuer diaal. Cikɛ lar kɛ ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn mat kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ruac ɛmɔ ci nɛy ti ŋuan kɛn ca ŋä thiec kɛn kä ci kɛn ɛ jɛ kä warɛgakni ɣöö nɛmɛ dee la thuɔ̱k bä yɛ kulɛ jiönɛ. Rɛy dhuaar kä South Sudan min te tämɛ rɛy dhuaar Nuääri kɛɛliw jɛn cɛ bo̱r kɛ pi̱w kɛ kɔr run cuɔp kɛ ŋuan. Te kɔr ɛ nyay kɛ gua̱th diaal ti ŋuan kɛn ɛn gua̱th mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Thua̱a̱r tin kɔn ɛ la tekɛ tɔ̱ɔ̱c ti la cam kɛ kɛ mäc ɛ gaat kä la jäl kɛ naath rɛy dhuaari. Kɛn pua̱nykiɛn cɛ a kueer ca päl ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn cɛ kɛ bo̱r kɛ pi̱w ci thua̱a̱r cikɛ tith. Nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛn täämɛ bikɛ ka̱c raar kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba duɔ̱ɔ̱p tɔ̱ɔ̱c ni ba go̱r. Bä yɛ la lär ɛ ɣöö biɛtdɛ kɛ biɛtdun mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n gui̱cni kɛ waŋdu kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Ɛ nɛy diaal tin kɔn go̱r kɛ tɔ̱ɔ̱ckiɛn ɛ tɔ̱ɔ̱ckiɛn ɛ kɛ go̱r kɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɣɔw mi cɛ tekɛ lua̱a̱t la jiɛn la kän kɛ cikɛ kui̱r kän jiɛn kän kɛ kueer kɛ run diaal. Thilɛ ɣɔw tɔ̱ rɛy wec in tämɛ ni ɛn puɔ̱ny juac dhɔn cɔal i̱ malaria bɛ naath bɛ kä käp ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ley mi cɔal kɛ thɔw kɛnɛ tɔ̱a̱cdɛ ɛ jɛn nɔnɔ kula wä lan kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ piny cieŋ diaal. Biɛtdɛ kɛ biɛtdun yɛn i̱ diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ kä thilɛ mi diɛn ɛ ba lat thi̱n duŋdɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɣɔw cɛ tekɛ nyɔc kɛ run diaal. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ci ma dhɔr kɛl kɛ rɔɔdɛ i̱ Nuäärä kɛɛliw tekɛ nyɔc. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci thua̱a̱r ca kueer ca päl ɛ kɛn diɛ tɔ̱ i̱ go̱r tɔ̱ i̱ go̱rkɛ. Bä yɛ la lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö tɔ̱ yɛ kä go̱rkɛ. Duŋdɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ca la nɛn kɛ a ci la di̱n ruac kä kɔn diaal a la di̱n ɣöö kɔn banɛ lät biɛtdɛ kä banɛ guic kɛ wäŋ kɔn. Ɛ mi lɛ rɔɔdɛ lätdɛ. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn bä loc ni yiëë yɛn i̱ diaal kɔn ci tekɛ warɛgakni ɣöö wec cɛ bo̱r kɛ nyɔc kɛ run diaal rɛy wec kä South Sudan cɛ bo̱r kɛ nyɔc kɛ run diaal. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ɣɔw cɛ thiɛ tɔɔy ti ba cam ni bɛl tin kɔn in bi ja̱l kɛ na rɛy duari. A tɔy go̱o̱r kɛ gua̱thni diaal kɔn go̱o̱r kɛ tɔy thi̱n. Nɔmɔ jɛn an go̱o̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ɣän cɛ bi wä lɔ̱ŋ kä ruac nan cia nɛn canɛ yɛ nɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn go̱o̱r kɛ ba kumɛ do̱ la̱th ba la̱th kɛn kä la̱th kɛ kä wee. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱o̱r ɣöö dee nyɔk kɛ mi la̱r anɛy diaal tin kɔn te gui̱c gua̱a̱th ɛmɔ kä te li̱ŋ rɛy kä tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn. Ci jɔw cɛ lɛn i̱ ben bä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Thar Pa̱a̱m kä kɛm Thar Pa̱a̱m ca jɛ lar ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn security kä kärɛy ni da̱r rɔ ti̱ti̱ cɛ bi gɔaa kɛ nɛy diaal kɔn in jal. Ca wee yɛn kä bɛ jälkun kä bɛ kɛ cuɔ̱ŋ anɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Thar Pa̱a̱m ca wee dee yɛn an a te dɔɔr kula dee bär. Bär tin kɔn cɔal kɛ Anyuak tin ca rɔ rial kä kɛn kɛ näk nɛn ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Gambɛlɛ diaal a ci ma thuk diɛl kɛl mi cɔal i̱ Nuäär bä. Tha̱a̱ŋ dho̱r diaal kɔn in cɔal kɛ i̱ nɛy tin kɔ̱kiɛn la nak kɛ kɛ la kac ni bär ka dɔɔr la ɣöö kɛn Thar Pa̱a̱m a wa jɛn. Ci security dee cɛ bi gua̱a̱r ini ti tiɛt tiɛt ɛ gaat kɛ jal an jäl kɛ kɛ kä jɛn bɛ ca wee tiɛt ɛ jäl kuën bɛ yɛn nɛy diaal kɔn la wä go̱r kɛ ŋuani piny ciɛni. A wa jɛn dee la la gɔaa dee yɛn la jɛl ɛ la tim kä dee yɛn ɣɔw la guiy kɛ gua̱th diaal kɔn a tekɛ thi̱n a wa kɛn ca rɔ diaal rial kä tëëkɛ ti go̱r kɛ kɛn rɛy wei. Mi luni ɣöö jɛn kuec kä ram nan kuɔk kɛ support ca wee jɛn tëëkɛ nɛy ti ca jiɛɛŋ gua̱a̱th mi rɛy duaar nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋni. Guɛc kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn wa jäl kɛ kɛ mec ti nyin di̱t diɛw kä jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ la jur tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Mɔrleni bä kɛ ɣöö Mɔrleni la liam kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kanɛ ni kɔn pua̱ny na ɣɔr kä kanɛ ni ŋa̱c ca lar ɣöö ba lo̱ŋ refugees tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Thar Pa̱a̱m. Dhɔr mi cɔal kɛ Gambela region bia tekɛ ŋäc in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca lar ɛn täämɛ ɣöö jɛn cɛ bi gɔaa. Ɛn nɛmɛ a wëë kä yɛn diaal ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia rɛn yɛ kɛ jäl kɔn jäl kɛ yɛn ji̱ kɛmä tin te Thar Pa̱a̱m. Wa jalkun tin kɔn jäl kɛ yɛn nɛy tin kɔn la wä go̱r kɛ ŋɔaani dɔɔr. Amäni yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ la ran a jäl kä distance gua̱a̱th mi dɔ̱ŋdiɛn bä mäni nɛy tin la wëë piny ciëëni. Ciek nɛy tin kɔn la wä rɛy gak gua̱a̱ŋ kɛ cio̱kiɛn a wa yɛn tiɛt ɛ ta̱a̱ nan ɛ bi jal kɛ yɛn täämɛ. Ɛn ɣöö jɛn mi ci naath cikɛ la jäl a wa la jiɛm a rɔ̱dun. Cɛ ɣɔw tekɛ security mi jiääk gua̱a̱th ɛmɔ. A jɔw kɛl kä mɛ bä nyɔk kä mɛ bä luɔc yɛ thi̱n a ruac mi ciek ɣɔn a ca lar jiɛ ja̱a̱n ni gi̱i̱ŋ ni ɛn ɣöö ba lo̱ŋ nɛy ti kɔn a te dhɔr mi cɔal kɛ Gambela region ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny ci jiɔam cɛ jiääk kä tiɛt a jal nan a jäl kɛ yɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi bëë rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Dadaab kɛm ji̱ nɛy ti kɔn a cɔal kɛ Dadaab ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Dadaab kɛm kä Kenya. Kɛn pua̱nykiɛn bä ca jɛ lar a gɔaa ɣöö tɛk kɛ nɛy ti ca rɔ rial kä ti ca na ca ŋuɔ̱t ɛ kɛ ni kɛ kɔr path ɛmɛ ni kɛ tukdɛ. Amäni ni ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ bä wa kɛn ka thi̱n bä nɛy tɔ̱tɔ̱ wa kɛn la ka diɛw kɛ dee kɛ la Somalia ni. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ Kenya ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö criminal kiɛn in kɔn la cɔal kɛ Mungiki ni bä wa cikɛ kac dɔɔr. Ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci tëët kɔn rɔ̱diɛn tuɔɔk rɛy wec kä Kenya ka dɔɔr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ka̱n kɛn confirm ɛ gɔaa bä kä wa yɛn tiɛt ɛ rɔ̱dun bä ruac mi ciek kɛ ɣöö na ca lar bä nɛy ti kɔn ɛ te kä Dadaab. Ɛn ɣöö security kä Dadaab kɛm bä wa cɛ gɔaa ɛn täämɛ. Tɛkɛ do̱r mi ci rɔɔdɛ jiɛm mi ŋut naath la wa jiɛn wäth naath piny ala ɣöö jiɛn cɛ naath cɛ kä ŋuɔ̱t. Wa jiɛn bä cɛ jɔc bä ciek kɛ nɛy tin kɔn la ka̱m kɛ ro̱ŋ naath raar kɛn lakin la jiɛ kɛn kɛ kɛ naath ti cuŋkiɛn tekɛ thi̱n kä kɛn ca kä ŋuɔ̱t. Ruac ɛmɔ bä wa jiɛn puɔ̱nydɛ ba la̱r nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ca bä tin gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö security dhɔr mi cɔal kɛ Dadaab kɛm. Ɛn täämɛ jiɛn puɔ̱nydɛ cɛ gɔaa. Ruac ɛmɔ ɛ kɛl kä tin diaal kɔn ben ni̱n ti kɛ ni̱n ti kɔn in cɔal kɛ ni̱n gam kä jiɔam ɛmɛ la tɛ ti ŋuan ti la tuɔɔk thi̱n gua̱thni diaal tin kɔn ti thi̱n. Ɛn täämɛ kɛ kööt ɣɔaa mɛ bi ti ŋuan ni kɛn ba rɔ̱diɛn jiɛc. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn te dupni ti kööt dee yɛn dup ti kööt tin kɔn jäl kɛ yɛn täämɛ. Derɛ wi̱c jun cuɔ̱ŋ gua̱thni tin kɔn ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö cäŋ wä pi̱w wä kööt gua̱a̱th nan bi ben. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔn mɛ bi ben nan täämɛ, especially nɛy ti kɔn rɛy wec kä South Sudan. Especially nɛy ti kɔn te kä Juba, sorry. Dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö mi tɛk kɛ tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱p mi kööt mi ŋäc raan ɛn täämɛ ŋot kän pi̱w ni wä piny kamɛ lɛɛr ɔ. Kä luäŋ ɛ rɔɔdɛ kɛ mi jiɛth ɛ rɔɔdɛ dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee kööt ɣɔaa yɛ wä ŋa̱ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ kɛl mi la la̱r ɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ plan ti jiɛ. Li̱ŋ nɛy kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee duŋdɛ ɣöö cakɛ bä bä raar ɛ bakɛ yɛ moc kɛ jiath lɔaac. Kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti te gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ kä thil duɔ̱ɔ̱p mi jiɛc kɛ kɛ. Duŋdɛ ɣöö mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jiɛn kɛ ji̱ rɛy wec kä Juba. Lɛl ɛ city lɛ moc kɛ ɣöö jɛn bia duɔ̱ɔ̱pdɛ bia lɛ guɛny ɛ city lɛl ɛ wä jiɔam. Juba South Sudan jɛn puɔ̱nydɛ lethɛ tɛkɛ päm ɛ päm min te kä Juba. A lɛl lɔ breathe yɛn nɛy tin kɔn te rɛydɛ tin cia tëk ɛmɔ cia jɛ ŋic. Ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ naŋ a jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö jɛn cuarɛ jɛ jak kɛ ɣöö jɛn. Bia naŋ a la duŋ ŋa̱r a ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn walɛ ɛn ɣöö min te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Lou Nuer community. Kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ ci liɛŋ kɛ kɔn canɛ liɛŋ kä media nɛy diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci kööŋ kä go̱rkɛ jɛ dee kɛn thuɔrɛ dee kɛn ɛ liɛŋ. Bä yɛ la lär ɣöö yɛn diaal cuarɛ diɛɛr kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. A ɣɔw rɔɔdɛ liääp kä jɛn puɔ̱nydɛ a rɔɔdɛ lɛ yɛ bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ kɛl kä jäl kui̱ kɛl. Kä go̱r tɔɔyni wä go̱r tɔɔyni kɛ ɣöö jɛn tɔɔy a jɛn jiath kɛl mi gɔaa mi luäk kɔn. A go̱r tɔɔyni kä wä go̱r tɔɔyni gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n cuarɛ kɛ pen ɣöö kɛn bikɛ ja̱l. A ruac ɛmɛ jɛn ɛn a bä guɔ̱n i̱ riet kä kä bä kɔn diaal cu jiö pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Wanɛ kɛ mi banɛ continue kɛ pal kɛ kui̱ gan kɔn da̱ŋ rɛw tin kɔn ti tekɛ juey kä thi̱ji̱n. Okay, min cɛ dee par wee kä go̱o̱rɛ wä bia tekɛ li̱ŋ tin ɛ duŋ gan kɔn da̱ŋ ŋuan tëë kɔn tëë ci duɔth kä thi̱ji̱n. Ci nɛy diaal ŋuan kɛ lɔcdiɛn jiath ɛlɔ̱ŋ lar kä jɛ kuec kɛ gua̱a̱thdiɛn gaarɛ ka thi̱n mal kɛ duŋdɛ wä kɛn ka kä thi̱ji̱n gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Ka thi̱n mal kɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ dee yɛn a go̱r wä der tekɛ li̱eŋ kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn te kä thi̱ji̱n ka thi̱n duŋdɛ wä ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ community cikɛ lɛ ni ciöt bä. Jiök kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ley tin nyäŋ tin di̱t in wä jɛn derɛ gɔaa dee gaarɛ dee kä nyɔk kɛ ma luɔ̱ny kɛ käraar. Ɛ jɔw ma wëë kä nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Juba ni ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö dee gaarɛ dee kɛ release dee kɛ bä raar. Ɛ jɛn ruac ɛnɛn ɛ bä nyɔk kɛ ma luɔ̱c yɛ yɛn caap diaal kä mäni yɛn families diaal in kɔn in tekɛ nɛy ti tin kɔn te kä thi̱ji̱n. In ɣöö ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ka thi̱n lakin te ni kɛn tetdɛ gua̱n tɛɛr. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin ɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wek ɛ ben tɔ̱.